It's all about Jamaica's worst gamer. Yuh deaf, we di baddest. And as they say, reconnect. Yo, yo, yo. What is up, guys? Jamaica's Gamer here with another reaction. Today, guys, today we here with Kartel. Yeah, Vybz Kartel, the teacher himself, the real boss. That one is a throwback one, though. Yeah, from 2015. That one name Chain. Yes, that one name Chain by the teacher. So we gonna jump in on it and break down as much as we can. Mi know a lot a go go over mi head, but this is the teacher, so that is expected. You know what I mean? I mean, I have no alien brain like him. So, I jump in on one and hear what the teacher have fi seh. Gaza fans, when I comment section, I look, our comment section looks so scanty. A gwaan down here. Oh, the like button looks so low. Wah gwaan out there? Like him bloodclaat thing, man, fi mi buss some shot. Binds, man, oh, man. Move on, man. All right, let's jump in a Chain. We gonna break down. So, we gonna break down as much as what we can. Let's go. From yuh hear the rhythm start so, yuh know, dog. Yuh know seh a problem, yuh know, dog. Yuh know a problem. Let's go. Weatherman get pon the nine rainbow bright sunny day. Addi a di king and every day mi a reign. Wait. Shh. Weatherman get one inna him brain bout bright sunny day. Addi a di king and every day mi a reign. So him a seh the weatherman a go get one inna him brain bout bright sunny day. Lie him a tell. No, darkness round yah, no bright sunny day nah go deh yah. Addi a di king and every day mi a reign. Nothing can stop it from raining. That is what he's saying. He's gonna reign whatever. He's gonna reign regardless. Let's go. Lyrical drugs we go straight in a vein. IQ height a fi stay inna the plane. Come. Lyrical drugs a fi go inna mi vein. IQ height a fi stay inna the. Yeah, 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 yeah. A reign. Lyrical drugs we go straight in a vein. IQ height a fi stay inna the plane. Come. IQ height a fi stay inna the plane. So him a tell yuh seh him have a high IQ. Yes, him have a high IQ. So yuh know seh it up, it out of this world. It a fly. Abel a dead, so mi still drink rum, yuh know. Mi no blame Cain. Hombre, mi never deh deh when Abel a dead, so mi still drink rum, yuh know. Mi no blame Cain. The plane, hombre, mi never deh deh when Abel a dead, so mi still drink rum, yuh know. Mi no blame Cain. Yeah, mi no blame Cain. 'Cause guess what? Mi never deh deh. So, it is what it is. Mi still a drink mi rum. Mi have a brain inna a mainframe. Dem have a poodle, mi have a Great Dane when Mi have a brain inna a mainframe. Dem have a poodle, mi have a Great Dane. Continue. Dog start bark, disappear, leave plane. Hold on, hold on. Frame. Dem have a poodle, mi have a Great Dane. When the dog start bark, disappear, leave plane. When the dog start bark, disappear. Yuh know mi know, hur, hur, him mean. A that him mean. When the dog start bark, disappear, leave flame. A that him mean. Gaza fans, wah unu a seh, man? Wah unu a seh? Top striker, but I never play a game. Yeah, mi have a reputation I maintain. Top striker, but I never play a game. Top striker, but mi nuh play ball game, bredda. Yeah, mi have a reputation I maintain. Inna yuh face. A deh so it deh. Rude. Let's go. Must never hear bout somewhere name Spain. Slavery done long time, my youth, but mi love jewelry, so mi still a wear chain. Yeah, slavery done long time, my youth, but mi love jewelry, so mi still a wear chain. Slavery days, dem used to shackle us up and chain us up inna chain. Yuh see mi? And shackles. But if the boss tell yuh seh, yo, even though slavery days done, him still a wear chain, 'cause him love jewelry. Yeah, that the song name Chain. Runaway slave or runaway train man, unstoppable a Gaza. Runaway slave or runaway train man, unstoppable a Gaza. Runaway slave or runaway train. Memories. Slavery done long time, my youth, but mi love jewelry, so mi still a wear chain. Runaway slave or runaway train man, unstoppable a Gaza. So obviously him repeat the chorus again. Him repeat the chorus again. Then him seh, listen the part here. Runaway train man, unstoppable a Gaza. Call the boss 9.58, 'cause mi run the place. Call the boss 9.58, 'cause mi run the place. We know seh that is Usain Bolt record. Yuh see mi? That is Usain Bolt record. So him a tell yuh seh, yo, a him. A him have di record, a him set di record, boy, yeah. So call him 9.58. 'Cause mi run di place. No one know yuh see inna mi brain mi a race. When a nuh Adidja, Amazing a Grace. No, no, a nuh Usain, a mi brain it a race. When a nuh no Adidja, Amazing a Grace. Run di place. No one know yuh see inna mi brain mi a race. When a nuh Adidja, Amazing a Grace. When a nuh Adidja, Amazing a Grace. How Kartel find dem rhyme ya, bro? Like, weh him think bout? We have it locked like we pay fi a safe. Yuh nuh see di likkle fool dem can't find song, but we meet up inna studio a gaze inna space. We have it locked like we pay fi a safe. Yuh nuh see di likkle fool dem can't find song. Dem hitch up inna studio. Gaze dem a gaze. Dem a seh, "Yo, when fi put down a line deh now?" Seh, "Rat and di cat." When fi put match wid di sat, sat wid di bat, bat wid di cat. When fi put this again? And dat him a seh. Dem can't find song, dem brain slow, dem nuh understand, dem fool, fool. Dat him a seh, nah, a nuh mi, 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 a nuh mi. A nuh mi. Mi have a smile, dem have a straight face. Mi never shy, dem never bare face. Mi have a smile, dem have a straight face. Dem a tell yuh seh him a people person, him have a smile. Even though him a di king, him still know how fi conduct himself. He's a people person, while dem over deh so serious. Have a straight face. Wah nuh have a straight face? Knock it off, knock off di straight face, man. Inna space. Mi have a smile, dem have a straight face. Mi never shy, dem never bare face. Mi never shy. Dem never bare face, so dem shy. Dem nuh bare face enough fi do weh mi do. Dat a weh di G a seh. Nuh hear dem catch him and trace, he a trace. Girl, do yuh wear Nike, mi a lace. Yuh nuh hear dem catch him and gyal a chase him and chase he a chase. Big up yuhself, Tracy. Don't chase wid a bwoy deh, 'cause a bwoy a sissy, a bwoy a gyal. Yuh nuh hear dem catch him wid chase he a chase. Eh? A gurgly bwoy a wear, yuh know, panty, drawers, slip, frock. Binds. Dat him a get. Circle yuh name like baby a pace. Step up fi yours or fail inna ace. Circle yuh name like baby a pace. Step up fi yours or fail inna. Go fi your one, yuh too slow, bredda. Turkle, yuh too slow. Yuh too slow. Get up, go fi your one. Memba seh inna studio, itch up, nah find no song, yuh know, dawg. Dat a weh di G a seh, not mi. Him seh him a go run dancehall and badder than teacher. Faith him a waste. Na ace. Him seh him a go run dancehall and badder than teacher. Faith him a waste. Who him a talk yah so? Him seh, hey! Him seh him a go run dancehall and badder than mi. Faith him a waste. Who him a talk? Nah run no dancehall, him haffi run round deh so. Gi mi three lap round a field, dat a di only place yuh a run. Dat a weh di G a seh. Not mi. A nuh mi a seh so. A nuh mi. A nuh mi, a nuh mi. Yuh have a house and live inna mi style. Come outta mi yard and go pay fi yuh place. Yuh have a house and live inna mi style. Come outta mi style and go live inna yuh house, bredda. Find yuh own style. Yuh have a house and live inna mi style. Come outta mi style and go pay fi yuh place, bredda. Fuck yuh a do inna mi style? Come outta mi style, mi G. Dat a weh di G a seh again. Not mi. Listen weh him seh. A nuh mi seh it. Yuh nuh waan hear it? Listen. Listen weh him seh. My ways. Yuh have a house and live inna mi style. Come outta mi yard and go pay fi yuh place. Yuh hear? A nuh mi seh so. So mi nuh want nobody inna comment section seh a mi seh so. I never said it. And I never do it willingly. I never do it willingly. Who him a talk? Slavery done long time, my youth, but mi love jewelry, so mi still a wear chain. Runaway slave or runaway train, man. Yo, mi waan seh, big up Apilus. Big up Addy Jaheim Records as well. When last unu hear dat song yah? When last unu siddung and meds dat song yah? Cyaan tell when. And mi a bring it back to unu. Mi a bring it back to unu. Drop a like pon di bloodclaat video now! Drop a like pon di video now, man. Unstoppable a Gaza. Whether man get pon inna him brain bout bright sunny day. Addy a di king and every day mi a reign. Yeah, man, whether man get one inna him brain, man. Deh pon national TV a read di weather wrong. Bredda, no, no, bright sunny day, bredda. Darkness, look outside, look outside. Lyrical drugs weh go straight inna vein. IQ height haffi stay inna di plane. Yo, just picture weh di man seh, bredda. Lyrical drugs haffi stay inna, yo. IQ height haffi stay inna di plane. Mi never deh deh when Abel a dead, so mi still drink rum, yuh know. Mi nuh blame Cain. Mi nuh business wid Abel. Abel dead and gone. Mi still a drink rum, bro. Mi have a brain inna a mainframe. Dem have a poodle, mi have a Great Dane when. Dem have a poodle, mi have a Great Dane. Mi have a brain inna a mainframe. Dem have a poodle, mi have a great. Di dog start bark, disappear, Dave Blaine. Top striker, but I never play game. Man a di match, dog. Mek di money fast. Man a di match. But mi never play a game. Yeah, mi have a reputation a maintain. Must yuh never hear bout something name Spain. Weh him seh? Must yuh never hear bout something name Spain? Weh him seh? Yeah, mi have a reputation a maintain. Must yuh never hear bout something name Spain. Must yuh never hear bout something name Spain or something like that. Dat likkle part dem, mi nuh understand dem seh dis part deh so. Comment section, tell mi weh him seh deh so. Slavery done long time, my youth, but mi love jewelry, so mi still a wear chain. Runaway slave or runaway train, man unstoppable a Gaza. Weh unu think bout da one yah though? Weh unu a seh? Weh unu a seh? Weh unu a seh bout da one yah, dog? Are we gonna hear dem song yah pon Freedom Street concert? Unu think seh wi a go hear dem song deh? Cause memba seh dem song yah not hasn't been performed yet, yuh know, dog. Memba seh dem song yah hasn't been performed yet, yuh know. So weh unu a seh? Wi a go hear dem song yah or wah? A Teacher wi a talk bout, yuh know. Freedom Street a forward up, yuh know. Eh? Gaza fans inna di comment section, weh unu a seh to mi? Weh unu a seh to mi? Weh unu a seh? Yo, mi down inna di comment section a interact wid unu. Yeah, I'll catch you down there. For sure, for sure. Yeah, we here in 2024. Alien brain, yeah, alien brain, yeah, alien brain. Yuh too lie bout alien brain. Fucking done. Yo, later, later. It's all about Jamaica's worst gamer. Yuh deaf, wi di baddest. And as they say, Rip Connect.